2機のエンジン、2つのプロップローターを搭載し、高翼ツインテールデザインの尾翼と引き込み式のランディングギアを装備しています。The front rotor system and airframe are primarily constructed of lightweight composite materials. The Osprey uses a fly-by-wire controlled Marine Corps, which you'll see fly today, and the CV-22 built for the U.S. Air Force Special Operations Command. オスプレイはベルヘリコプターテキスト論社とボーイング統合防衛システム社の共同事業により全米各地の工場で分散して生産され、最終組み立てをテキサス州アマリロへの工場で行っています。空軍仕様の CV-22 と本日ご覧いただく海兵隊仕様の MV-22 の2種類があります。 Today's flight demonstration will consist of the many modes of flight available to the Osprey pilot. 本日の飛行展示ではオスプレイの持つ多彩な飛行性能をご覧いただきましょう。 The demonstration air show team consists of Captain Jasperson and Captain Johnson and Crew Chief Sergeant Rubel and Corporal Long. Ladies and gentlemen, in a few minutes, they will be taking off with the dramatic vertical takeoff. 展示飛行のパイロットはジャスパーソン対ジョンセン対クルーチーフはルーベル軍曹、カルナーギ上等兵の合計4名で行います。皆様どうぞ拍手でお迎えください。チェック中です。 And here we go. The Osprey's VTOL capability allows the aircraft to take off and land from a ship or confined area without the requirement from a runway. オスプレイはその垂直離着陸性能により狭い土地や艦船から運用することが可能です。 You may ask yourself, is the Osprey a plane or a helicopter? And the answer is, she's a plane that can hover. オスプレイが飛行機かヘリコプターのどちらかといえばホバリングが可能な飛行機と答えるのが正しいでしょう。 Not only can she hover, but she can hover well. オスプレイのホバリング性能は大変優れています。 Take for example these maneuvers, the pilot completing a 360-degree turn over the spot, then conducting a sliding taxi to the left and then the right, showing the unique maneuvering capabilities provided by the vector thrust from the nacelles and prop rotors. オスプレイはスポット上で水平に360度旋回し左右へスライドします。ナセルとプロップローターを使用した推力変更によるユニークな飛行特性をご覧ください。 Rotating the nacelles forward to 80 degrees while maintaining a stationary 20-30 foot hover, resulting in a nose high attitude. The pilot will rotate the nacelles aft to a 97 degrees, executing a nose low hover over the spot. The maneuver they like to call the bow. パイロットはナセル角度を80度に設定し20度から30度の機種上げ姿勢を維持し、その後ナセル角度を97度に設定し機種を下げてお辞儀します。 This unique feature of manipulating the nacelles' center of gravity allows the aircraft and crew to adjust the fuselage to meet a sloped landing or even lower the nose on approach for excellent forward visibility. ナセルの角度と重心位置を調整して機種下げの姿勢を維持することで傾斜した土地においても良好な前方視界を保ちながら着陸することが可能です。 So sliding backwards down, the pilot into the wind is going to approach the runway and conducting vertical takeoff like a conventional helicopter. ホバリングの後、パイロットは機首を風上へ向けて滑走路の端へスライドして移動し、ヘリコプターのように垂直に離陸します。 Many ask how the nacelles work. Watch the aircraft and you'll see fluid, powerful rotation of the nacelles forward towards the horizontal. It results in a rapid acceleration right out of the zone. エンジンナセルを前方へ回転して推力を傾けることにより水平方向に急激に加速することが可能です。 This is all controlled by the pilot's thumb, which he uses to adjust the nacelles. The pilot has full control and rotates as fast as 8 degrees per second, roughly 12 seconds from helicopter to airplane. パイロットは親指を使ってナセル角度制御スイッチを操作することでローターのティルト角度を調整しています。エンジンナセルは毎秒8度の角度で回転でき、ヘリコプターモードから飛行機モードへ約12秒で移行することができます。こうした災害復旧支援にも役立っています。 Ladies and gentlemen, from the left,
MV-22B Osprey. 海上左側より MV-22 オスプレイが接近します。A multi-mission aircraft with many applications, including but not limited to medium lift assault support, tactical recovery of aircraft personnel, emergency evacuation, fleet logistics support, long-range transport of cargo and personnel, medical evacuation, and relief support. オスプレイには強襲支援、航空機と乗員の戦術的回収、緊急避難、艦隊補給支援、兵員貨物の長距離Interconnecting drive shafts maintain prop rotor synchronization and provide single engine capability to both rotors in the event of an engine failure. オスプレイには6150馬力のロールスルース車でタービンエンジン2機が翼端のセル内に装備され、各エンジンには直径38フィートの3用フロップローターがギアボックスを介して接続されています。左右のエンジンはシャフトを介して接続され、片方のエンジンが停止しても飛行を継続できる仕組みになっています。The primary advantage of the Osprey is its speed and range. Maximum airspeed 280 knots, roughly 525 kilometers per hour, and can fly nearly 1,000 nautical miles on internal fuel alone. It's capable of aerial refueling, which gives it an almost unlimited reach. オスプレイの長所はスピードと航続距離です。最高速度は時速約525キロ、内蔵燃料だけで1000海里を飛行できるほか、空中で給油を受けることも可能です。Relative to the older helicopters it's replacing, it has the ability to go twice as fast, 5 times as far, with more than twice the payload. The ability to transport Marines well above potential hostile threats from ship or shore-based locations to an austere landing zone hundreds of miles away makes this aircraft truly revolutionary. オスプレイはヘリコプターに比べて2倍の速度と5倍の航続距離、2倍以上の積載量を誇り、沿岸地域もしくは艦船から海兵隊員を乗せて着陸スペースの限られた地域のBack taxi when you can hover and back up as our crew heads back, and then of course will join us here in the static display area as well. If you have questions you want to ask the Marines about flying this amazing flying machine, and you can board the one on static display. 生態展示でもオスプレイを展示中です。隊員との交流をお楽しみください。Again, our crews can't hear your applause or appreciation, but they can see it. So be sure and give them a huge wave for a job well done and a way to thank them for their service. どうぞ手を振ってお迎えください。And a nice bow to you for the Osprey. MV-22P オスプレイでした。